Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, oha menyadi begulai baru kitai ba tusun ke 46 Ensera Simba enggau Burai Tekujung ke agi. Tadi kitai ninga ba tusun ke 45 Raja Bulan enda puas ati. Nadai patut-patut ngayah ke iya. Mua da tenun ba pua ngemanah-manah nya sekali pua boxing. Tu ngemalu menua aku, ngemalu aku empu. Nya metudah Raja Bulan amat tenyu mansau mirah mua iya degasak ke nya. Apu aku enda menemu menyadi minta ampun kami menyadi enti tu amat gaga kami ari Panggau. Yu nadai ku enda deh menyadi. Enti ringat ngagai bini aku anang mengelaya aku, aku nadai enggau orang utai beketu. Aku enda meh menyadi nadai apu. Enda patut. Enda patut nyadi ukai tu pengawa kami orang ari Panggau Libau. Enti ukai pengawa bala kita menyadi enda patut ga bini aku. Oh enda pechaya sekali-kali aku. Sigi bini ti enggau bini Laja nya Kumang ngelulung enda puas ati ngagai bini aku pelaba ka aku. Nya kedajar seduai iya. Mensia nenun mua aku. Ni tau beketu. Baka ni ku ka mandang ketu ngagai orang din. Pia deh ku tudah Raja Bulan. Iya enti enggai mandang ketu. Alah ga alah ga pua kami ari Panggau menyadi enti tu amat deh kereja bala bini aku enggau uchu aku ke nenun mua adi. Alah ga kami menyadi alah kami. Alah. Ngalah kediri aku. Aku pemalu meda bala bini aku ngaga baka tau. Pia ku tudah Keling. Nyin meh kedayan ke. Pua ke diukir tenun mua entu gerasi nya laban nya nadai endur mantah. Ka penda milih nya tuakan malu ke tua milih mua di empu. Nak nah eih. Pegai di ga menyadi au pegai di ti dimilih nya pia ku Tudah Keling. Het kapa ku nya. Anang ka ku ka megai nya ka mantai ke ba mua mayuh. Huh nyampau mah ku ka. Nya mah Tudah Keling lalu nyemak kediri empu ngagai iya. Nabi di ku menyadi aku minta ampun. Enti beketu. Deh, aku empu ga ngambi adat ngagai bala bini aku enggau bala uchu aku ngayah ke di. Tu ukai belaban ke meruan ke beketu. Nyu menyati. Ih, enda betul pengawa tu menyadi, enda betul. Anang milih tu tua. Tu amat ngemaruh ke di endar. Meda baka nya dia deh Keling enggau Raja Bulan sama setuju. Enggai mantai ke pua nya laban mua iya pua nya bau kesing. Besai endar ga reti panching tudah igai tu. Pintar bekeni pen menyadi. Akai tusah kitai. Kiruh aku betalat ke nya. Nya metudah Keling enggau raja lalu ngemai peti ke bisi. Gambar antu gerasi tu tui bai duai iya pansut. Nya melebuh meda pansut baka nya tak nadai bemunyi. Gamal tudah Raja Bulan da peda tampak tang mua tudah Keling ada ngerecham. Nya meh kumang enggau lulong. Duduk tisi dah meda mua tudah Keling. Apo ai. Nama mua aka bekenya pia ku tudah Lulong. Nama mua iya bekenya. Engkai ngelala pua da gaga duai endu nya. Ih nadai iya ngelala enda semua pua gaga aku enda meh nemu. Ih enda temu nama alai mua ke nya kada enda alah kitai ari Panggau. Pia ku jaku. Nya alai nganti nya ke bejaku madah. Nya bala bukai nadai bemunyi. Laban mua Keling kena dipeda tampak. Nyu nensam mua tudah Keling. Huh, tusah endar. Burai enggau Simba mega bekenya. Igai, Ajung enggau Laja mega bekenya. Laja nemu endar Keling tu berubah enggau kenda. Sigi temu iya. Nya meh tudah Raja Bulan lalu mansutka jaku munyi tu ngagai rayat ba menua aku udah ditemuka meduai tu rumah Keling. Orang ke patut menang sigi menua kitai. Nya meh menyadi tau beda betempap jari orang. Ninga tudah Raja Bulan ke madah sida iya menang. Nadai patut alah. Nya meh tudah Keling lalu merening Kumang enggau Lulong. Tajam perening iya. Nya. Pu kelala orang meh utai digaga duai duchu pia ke tudah Kumang. Da dia aki di enda manah gamal enda manah mua. Iya aki ngelala utai kereja ke nuai. Kati ku iya enda ngelala. Iya ngelala agi. Iya nemu. Iya nama utai temu iya dini. Seduai nemu nama utai gaga ke meduai ni. Ih kenuai enda meh nemu chu. Nya. Bekeni ku aki tau nemu dah. Tah. Kaki di nemu ajih iya empu meh. Lalu siti ga tudah Simba tu pechaya kaki nemu enda patut aki enda ngelalau Bung Mas. Enda patut. Nya ga utai dalam runding tudah Simba. Dia Simba lalu nelai ni aku mang. Ini enda patut uk ih ubung mas kena kami duai ni beri ibu benang. Enda patut ulih ngelaban nya. Diatu ukai belaban ke ubung orang uchu. Belaban ke ukir pua nya. Enti pelaban ke ubung kapa ngukir kapa enun tebantai ka. Nya meh tudah Kumang enda puas ati. Meda baka nya, dia da tudah Simba. Kenda mukai-mukai Simba kena puas ati ninga sida iya alah. Iya lalu mansang ngagai panggau nya kin. Dia Simba lalu bejaku, Tuan Raja, iya baka ni kudi madahka kita ditu menang? Ni bagi pua ke dipilih da? Empai dipadah ke pua ke dipilih ke ditenun. Keni ku nya nyebut nya menang? Enti pua nya udah dipeda sama-sama meda, ulih meh kitai semua tu bala rayat tu nyukung ni ke menang ni ke alah. Pia ku jaku tudah Simba enda puas ati. Nya meh tudah Raja Bulan lalu merening mua Simba. Tau denchak ke tudah Raja Bulan. Eh nadai ka nyadi menang. Mensia kita tu ke dipilih orang ari Panggau. Orang Panggau engka manah tang untak kita mensia seki enda manah. Ngukir mua aku. Ulah kita baka nya. Ngemalu aku. Baka ni ku ka milih pua ke diukir seduai. Nya meh bini Raja Bulan ada tuchum iya gaga lantang. Hat laki aku ngelala mua diri empu. Nadai lebih ari aku ulih nenun mua laki aku, pia ku iya nyunda berasai menyadi tadang ngingkak iya bejaku. Seduai dika ngukir mua laki aku nenun pua ngambi gamal laki aku. Nadai patut laki ku enda ngelala mua diri empu. Anang ke ke seduai di nya. Hei. Aku empu baru patut ngaga mua ukir ba pua. Seduai ka nunda mua, nunda gamal laki aku. Kemaya duai kala meda laki aku. Ni laki ku ka puas ati. Enda patut baka nya. Alah seduai di nyadi. Pia ku tudah raja bini Raja Bulan madah agi Lulong enggau Kumang alah. Seduai ngukir gamal laki aku enda sebaka enggau gamal laki aku. Dini ka nyadi. Gamal laki kitai. Aku ngasai ke diri empu ai au. Sayau ke laki diri empu. Ni tau baka nya. Pia ku bini Raja Bulan. Nya meninga munyi nya. Nya tudah burai lalu nyaut. Eh. Nadai kami duai ngaga gamal laki di dah. Enda. Laki kenuai endar gaga kami duai. Nadai ngukir pua gamal laki di. Pia ku tudah burai. Nya meh tudah lulong lalu mening burai. Amat di uchu. Amat ini enda ngawa buka dulu peti nya. Pia ku tudah burai enggau simba enda puas ati. Nya meh tudah Raja Bulan lalu bejaku. Eii. Anang bejaku aja nemu ngemalu kami menua tu ngaga diri landik ngaga diri pandai. Orang ke beketu ke danjung laban kami ditu. Uji buka peti nya. Buka peti ngambi seduai puas ati. Ka menyati aku. Buka diatu. Nya meh menyadi. Sedadu nya tadi tak lalu muka peti ke tunjuk ke tudah Raja Bulan ngasuh muka peti ke bisi gamal iya. Nya melebuh maya seduai dua ke muka raja sedadu dua iku nya tadi nyu bepampul idung seduai iya ke muka peti nya. Nya meh orang ke semak dia mega menyadi enda nemu ke nyu betipas ke idung. Nyium utai ke nyu nya nyu eih. Nyubau rumah agu. Baka kena da panjah menua meniga bulan jamban nya tadi. Tenyubau kesing menua da gasak ka. Apuu. Balat te gaga orang Panggau. Amat ngayah keraja kitai. Tudah Keling amat malu endar meh nya. Dia da dadu dua iku tadi megai ujung sepiak ujung sepiak. Utai ke diukir. Dibuka sida ba mua mayuh maya nya. Oh, nyu begantang mata orang ke meda ti digumpul. Huh. Penuh kambut sum nyadi. Begantang. Nya mura ke meda pua ke tenun nya tadi amat baka mua raja. Tang tebau kesing. Ah, nya pua ke digaga orang Panggau. Tenun mua ko dipancing sida iya ai ke mei. Pia deh ku jaku. Tu pengawa orang Panggau. Nya alai ku ngumbai tu alah ngemaruh kitai ditu. Peda di pua ke gaga bini aku. Pia ku tudah. Raja Bulan nunjuk ngagai peti siti agi. Aku nemu nya gaga orang Panggau. Enda patut bini aku ka mancing pua iya empu. Ada tuchum Rani. Dipuji laki empu ai au enda patut. Nya meh sedadu tadi mansang ga dua iku agi muka peti siti. Dia seduai dua lalu muka peti nya. Nya tu tai keregaga bini aku. Chukup badas tu nya alai aku enggau terumah keling milih kain siti tu ngambi kita meda pua kumbu ke tenun bini aku. Pia ku jaku nya meh bini Raja Bulan laban ke nyangka siti nyin tadi lebak hari jauh agi meda ne. Nyin meh gaga orang nyin tu ngia pia ku jaku. Sekali da dibuka pua nya tadi tat ke nyin tudah bini Raja Bulan. Meda nya taukir gerasi tu tui. Tenyu bekilat da kain nya menyadi peda da ubung emas enda nemu ku agi ngenampak diri empu. Nyu baka ke mengkebut ukir nya tadi digasak ke ubung emas ke benyeling. Nya. Nyu betaring da antu nya da peda ba pua nya ada ngapu orang menua nya betempap ke jari. Nya metudah Simba ngeburai lalu manjung seduai iya. Tu pua gaga kami duai tu ini ukai gaga bini Raja Bulan. Akai dai menyadi empai ke bantang tu abis. Mupa dulu ku au. Selamat malam ngagai bala kita. Keni enda orang tu kada enda belaban. Tusah kitai. Mupa dulu ku au. Terima kasih.